Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Kuv zoo siab ntau uas hnub no kuv Hmoob Yaj Sab rov qab npaj tau ib lub sij hawm caij nyoog rov qab los ntsib nej sawv daws dua thiab. Kuv los hnub no kuv kuj yuav los mus tham ib zaj sab sij huam los yog neej neeg uas muaj lub npe hais tias zaj los deev ntxawm. Nws yog ib zaj sab sij huam uas txaus ntshai thiab tu siab kawg nkaus thiab. Yog li ib tsoom mloog sawv daws, ua ntej peb yuav mus mloog zaj ntawm no ua ke, kuv Hmoob Yaj Sab thov nej sawv daws pab nias tiv tam los yog tias kos like kos share pub rau kuv thiab nawb. Yog li txuas ntxiv no peb mus mloog zaj ntawm no ua ke seb nws ho yuav txaus ntshai npaum li cas thiab. Nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas no muaj ib lub zos uas nws yog ib lub zos Hmoob muaj cov niam txiv pej xeem nyob thaj tsam li plaub tsib caug yim ntawd xwb. Lub zos Hmoob ntawm no kuj nyob rau ib lub laj roob, ua lub me nyuam npov roob, ces lawv los mus nyob rau saum lub nqaj roob ntawd mus xaus nkaus rau nram qhov nyuj zeeg tiaj. Ces lawv lub qab zog nrad ho muaj ib tug dej loj loj ntws los mus kiag ntawm lub qab zog rau nrad lawm thiab. Ho nyob rau lawv sab zos tod los kuj muaj ib tug me nyuam dej loj tsawm tsawv ntws pem roob los mus thiab. Yog li lub sij hawm ntawd ces cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no lawv los mus nyob rau lub zos ntawm no, lawv thiaj li los mus nrhiav tau liaj zes rau ntawm ob tug dej ntawm no. Ces lawv txawm los mus pawj liaj los mus ua liaj ua teb zes rau ob tug ntug dej no. Tab sis lub sij hawm lawv nyuam qhuav pib los mus nyob ntawd ces tus dej loj ntawd no mas nws kuj yeej los mus ntshiab si txhua hnub na. Tab sis nyob li ntawm tus dej me zog ntawd no ces muaj tej hnub ces nws nro nro tas zog npaum nkaus li muaj ib co twm da hawv pem pom los yog hais tias nws yeej daj rhuv npaum nkaus li koj muab av los yog toj pob pob es ntws kua av los mus li. Ces muaj tej hnub ces nws tsis los nag los nws cia li daj daj li ntawd los mus li na. Ces lawv los mus nyob rau lub zos no ces lawv txawm muab tis hais tias lub niag zos dej nro no. Ces lawv kuj muab lub zos no tis raws li tus me nyuam dej me me nyob ntawm lawv ib sab zos es nws nro nro ntawd. Muaj tej hnub mas nws ntshiab ntshiab pom ntses khiav laim pes txias hauv xwb. Ho muaj tej hnub ces nws nro nro daj rhuv los mus xwb na. Ces kuj tsis paub hais tias yog tus dej no xyov yog nws ua li cas li thiab. Tab sis cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no lawv los mus nyob rau lub zos no lawv kuj los mus nrhiav tau liaj tau teb zoo heev lawm thiab. Ces lawv txawm los mus nyob tau thaj tsam li xya yim lub xyoo mus rau twb yog nto 10 lub xyoo ntawd lawm. Thaum no muaj ib niam txiv nyob rau hauv lub zos no hu ua Ntxoov Pov, uas nkawd ho los lig rau hauv lub zos hauv no. Thaum lub sij hawm uas nkawd los mus txog rau lub zos ntawm no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa no lawv yeej mus hom tej liaj tej teb uas nyob ze rau tus dej me ntawd tag lawm. Thiab tsis tag li ntawd tej nyuag qab zej hauv zos los lawv twb muab hom ua teb tag lawm. Ces nyob rau ntawm tus dej me mus tshuam tus dej loj ntawd txawm ho muaj ib lub pas tawg taag. Ces nyob kiag rau lub pas tawg taag sab tid ces ho muaj ib lub zeeg tiaj zoo zoo ua liaj kawg nkaus na. Ces lub liaj ntawm no yog tso los mus rau pem tus dej loj los mus los yeej laib thiab. Rau qhov hais tias tus dej loj nws ho nyob siab zog saum toj, lub zeeg tiaj ntawd nws ho nyob rov rau nram hav lawm thiab. Ces yog tso pem tus dej loj los mus ces yeej tsum tau liaj xwb. Yog li lub sij hawm thaum ntawd ces ib niam txiv Ntxoov Pov no nkawd ho tsis tau liaj tau teb lauj, nkawd thiaj li txiav txim siab nkawd mus xyuas lub liaj ntawm no. Thaum nkawd mus txog mus xyuas ces lub liaj no kuj yog ib lub liaj uas dav thiab zoo heev. Nyob rau nram qab liaj ces tseem ua ua pas hav iav, muaj tej nyuag nyab xais los muaj tej nyuag qos pos nyob ntau ntau nrog rau tej nyuag qos dej xwb. Ho pem luag no ces yeej muaj me nyuam ntoo loj tsawm tsawv lawm thiab. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab tuaj mus pawj lub liaj no, tab sis lub sij hawm tuaj mus no ces yuav tau hla dej na. Mas nyob rau ntawm lawv lub qab zog uas ob tug dej los sib tshuam ntawd ces muaj ib lub pas dej loj loj nyob rau ntawd. Tom plawv muaj ib lub pob zeb mas txhua txhua xyoo thaum uas dej huam loj loj tag dhau ntawd, ces nyob rau saum lub qaum pob zeb saud ces zoo nkaus li nws cia li tawm ib co liab liab zoo nkaus li yus mus tsuag xim rau los xyov yog zoo li tej nyuag pob zeb taub txuab khub es nws liab liab na. Ces Hmoob pom ces Hmoob txawm muab nws hu tias nram lub pas zaj ntaus chim rau lub pob zeb, ces Hmoob pheej hu li ntawd na. Hmoob txawm hu li ntawd los ces thaum no tsis muaj neeg mus kiag ces ib niam txiv Ntxoov Pov no nkawd thiaj li mus. Nkawd thiaj li txiav txim siab hla ntawm lub qab pas dej ntawd nram hav mas muaj ib nyuag qho uas ntxhee tsawv thiab tab sis mas kuj ho ntiav ntiav txij li ib nta ncej puab tej los yog hais tias siab zog hauv caug ntawd xwb. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab mus ua lub liaj no. Tom qab uas nkawd mus pib pawj lub liaj no ces nkawd yeej mus pw nyob rau tim lub liaj tid thiab yeej mus nyob rau tid. Ces nkawd los tsev tsawg tsawg zaus xwb, thaum no los nkawd kuj muaj ob txwg tub nyab thiab nkawd kuj twb muaj ib txwg ntxhais vauv lawm. Ces nkawd ho tseem tshuav ob tug tub tiav hluas nraug thiab tshuav ib tug ntxhais nkauj ntxawm uas tab tom nto nkauj kiag. Yog li thaum ntawd ces ib niam txiv Ntxoov Pov no nkawd tau mus pawj lub liaj no nkawd yeej tau cia nkawd tus ntxhais nyob tim tsev xwb. Es nkawd yeej coj nkawd ob tug tub nrog rau nkawd ob tug laus mus nyob tim liaj pawj liaj xwb. Ho nkawd tus ntxhais no ces nkawd tsuas cia nyob tim tsev no pauv zog los yog hais tias zov vaj zov tsev pub qaib pub npua xwb. Yog li lub sij hawm twb dhau los mus tau peb plaub lub xyoos tom qab thaum Ntxoov Pov nkawd twb mus muab nkawd lub liaj no pawj tag nrho lawm. Thaum no nkawd cov nplej mas zoo zoo tas zog na, ua ib xyoos no ces tau 100 tawm hnab thiab lub liaj mas zoo zoo dav dav kawg nkaus. Tab sis tseem tshuav yav nram qab uas yog yav hav iav ntawd ces lawv yeej tsis tau pawj liaj hlo li na. Tab sis nyob rau lub caij lub nyoog no ces peb Hmoob mas tsis tau muaj tsheb thais os. Ces peb Hmoob tseem siv twm los mus laij liag xwb, lub sij hawm thaum ntawd los Ntxoov Pov nkawd kuj muaj muaj phaw twm thiab. Ces ib xyoos no ces Ntxoov Pov yeej ntaus ob tug phaw twm mus ntaus liaj los yog mus laij liaj na. Ntxoov Pov ob tug tub ib tug tiav hluas ho ib tug tseem yau, tab sis mas Ntxoov Pov thiab Ntxoov Pov tus tub nkawd ces ib leeg ib tug phaw twm ua liaj li. Mas nkawd lub liaj no mas txhua txhua xyoo mas siav zoo thiab nplej zoo heev. Ib xyoos no nkawd lub liaj kuj ntau ntau thiab ces nkawd kuj ntaus tau 100 tawm hnab, 110 tawm hnab ntawd. Yog li thaum no mam li ua rau cov niam txiv pej xeem hauv lub zos no ntshaw tias ua cas twb xub los ho tsis mus xyuas lub liaj ntawd ua ntej. Vim yog txoj kev ntshai xwb es tam sim no lawv thiaj li tau lub liaj zoo ua. Ces lub sij hawm ntawd cov niam txiv zej tsoom lawv sawv daws mus pauv Ntxoov Pov zog mas lawv yeej khuv xim thiab ntshaw Ntxoov Pov lub liaj kawg nkaus. Ces kuj ua rau ib niam txiv Ntxoov Pov no zoo siab kawg nkaus uas nkawd tau lub liaj zoo zoo thiab lub liaj dav dav. Yog li txij li thaum ntawd los ces nkawd txawm sau tag nrho nkawd tej nyuag qaib nyuag npua coj mus tso rau tim liaj tid, nkawd tau mus ua ib qho chaw dav dav yug qaib yug npua thiab ua liaj ua teb. Ces nkawd yeej mus nyob tim liaj tid txhua txhua lub xyoo li na. Rau qhov tias dej loj yuav los tim tsev no los laj laj mus mus los los thiab ces nkawd ib niam txiv laus no yeej mus nyob tim liaj tas mus li. Yog li thaum nkawd mus nyob nyob tim liaj tid ces tshuav nkawd tus ntxhais nrog rau ob tug tub nyob tim tsev xwb. Tus leej niam thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias tus ntxhais yog ib tug ntxhais xwb, nyob nyob tim tsev tsam ib pliag tham tham hluas nraug ces ho tsis tsim txiaj. Rau qhov nyob rau lub xyoo ntawd los nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm mas kuj tham tau ib tug hluas nraug zoo zoo thiab ces tus hluas nraug yeej niaj hmo tuaj nrog nws nyob li na. Tus hluas nraug yeej niaj hmo tuaj nrog nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm nyob ces nkawd txawm los mus tos nkawd tus ntxhais mus nrog nkawd nyob tim liaj. Thaum mus nyob tim liaj mus nrog nkawd pab nkawd pub qaib pub npua tej, ho mus pab nkawd ua liaj ua teb tej thiab. Ces nkawd coj mus nyob nyob ntev loo mam coj tus ntxhais los tsev ib nyuag zaug xwb. Vim yog nkawd ntshai hais tias tsam ib pliag nkawd tus ntxhais ho yuav txiv lawm thiab. Ces nkawd txawm coj nkawd tus ntxhais pais nyob tim liaj ntau xwb, nkawd mus nyob nyob thaj tsam twb yuav tau ib lub xyoos ntawd na. Lawv mus lo nplej tag, nplej twb siav tag lawm tab sis mas lawv muaj muaj qaib muaj npua ces lawv rov los noj peb caug tag xwb lawv rov qab mus nyob tim liaj dua. Ces nyuam qhuav rov qab yuav txog lub nyuag caij ua liaj ntuj los nag xuj xuav ntawd xwb. Ces ua cas nkawd tus ntxhais mas mus nyob tim liaj kho kho siab mas nkawd tus ntxhais yeej seev seev kawg nkaus os. Nws yeej muaj ib tug hluas nraug thiab ces nws txawm nco nco tus hluas nraug kawg nkaus li. Yog li muaj ib hmos ces nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm no pw, ua cas nws txawm ua npau suav hais tias ua cas nws zaum zaum ntawm lub tsev liaj ntawd es nws ntsia ntsoov pog nram xub ke, ua cas pom nws tus hluas nraug taug kev nram tuaj. Taug kev kiag nram txoj kev uas lawv nce hauv hav dej tuaj, tuaj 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 txog kiag ntawm nws xub ntiag. Ua cas nws ntsia khav khav ho tsis yog nws tus hluas nraug lawm, ua cas yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug tshaj plaws thiab. Hais lus luag ntxhi rau tus ntxhais nkauj ntxawm no hais tias, Ntxawm, kuv saib cas koj yuav kho siab ua luaj li. Yog koj tsis xav li cas no cia kuv los nrog koj tham txuas lus ua si thiab nrog koj ua phooj ywg ua ke. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxawm ntsia ntsia tag, Ntxawm txawm hais rau nws tias, Koj yog leej twg ua cas koj ho paub kuv lub npe thiab? Ces nws txawm hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, kuv twb nyob tsis deb tsis ze ntawm nej no thiab, kuv nyob nram nej qab zog xwb. Es kuv pom koj kho kho siab kawg es kuv thiaj li xav hais tias cia kuv los ua phooj ywg nrog koj. Yog koj tsis xav li cas no cia kuv los nrog koj tham yom. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxawm txawm hais rau nws tias, Tau kawg mas, yog hais tias koj nrog kuv tham ua si no los tau kawg. Ces nws txawm los mus nrog Ntxawm tham tham ob peb nyuag lo ntawd tab sis mas nws yeej sawv ntsug xwb, nws ho tsis zaum. Ces tham tham zoo nkaus li Ntxawm mas saib nws zoo zoo nraug mas saib tsis rhuav li. Ces tos nco xwb ces Ntxawm cia li tsim dheev los lawm. Ntxawm kuj xav twj ywm hais tias, Ab, tej zaum yog nco tus hluas nraug dhau lawm es ntshe ua npau suav pom xwb. Ces lub sij hawm ntawd los Ntxawm kuj tsis tham qhia rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd na. Ntxawm txawm ua twj ywm xwb ces Ntxawm thiaj li hais rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd hais tias, Ntxawm nco nco Ntxawm cov viv ncaus tim tsev li es Ntxawm xav los mus tsev li ib hmos tej es kom nkawd tso Ntxawm los mus tsev. Ces nyob rau hmo ntawd los Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd kuj hais rau Ntxawm tias, Yog koj xav mus tsev no los txhuv tag lawm thiab ces hmo no koj nrog koj ob tug nus mus tsev tso, tag kis koj ev txhuv tuaj peb noj. Ces nyob rau hmo ntawd ces Ntxawm ob tug nus los mus tsev ces Ntxawm txawm nrog nkawd los mus tsev na. Ntxawm los txog tsev ces Ntxawm txawm los npaj hmo noj tag. Nyob rau hmo ntawd los Ntxawm kuj nco nco Ntxawm tus hluas nraug kawg nkaus thiab. Ces Ntxawm los mus txog tsev xwb ces Ntxawm cov viv ncaus twb qhia rau Ntxawm tus hluas nraug tias Ntxawm los tsev lawm. Thaum no noj hmo tag nrho xwb Ntxawm tus hluas nraug twb tuaj nrog Ntxawm nyob, nkawd twb nyob nyob thaj tsam li twb yuav yog yav ib tag hmo ntawd lawm. Ces Ntxawm tus hluas nraug los tsaug tsaug zog, Ntxawm los tsaug tsaug zog thiab ces tus hluas nraug txawm mus tsev lawm, Ntxawm thiaj li los pw. Ua cas Ntxawm los mus pw ces Ntxawm txawm rov qab ua npau suav hais tias Ntxawm los txog tsev ces Ntxawm mus pub pub qaib ntawm qhov rooj, ua cas tus hluas nraug ntawd cia li taug kev ncaj qha pem nram hav dej tuaj. Ntxawm ntsia nws mas nws yog ib tug neeg zoo nraug thiab luag ntxhi puag nrad tuaj rau Ntxawm xwb. Ces nws taug kev los txog ntua rau ntawm Ntxawm lawv qhov rooj, nws thiaj li hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, ua cas koj twb los tsev lawm es koj tsis qhia kuv, kuv tseem mus nrhiav koj tim nej teb thiab? Lub sij hawm ntawd Ntxawm thiaj li teb rau nws hais tias, Thov txim os, kuv twb tsis paub tias koj nyob qhov twg kuv thiaj tsis qhia koj. Yog ua cas koj thiaj paub hais tias peb lub tsev yog lub no? Ces niag hluas nraug zaj ntawd txawm teb rau Ntxawm hais tias, Paub los mas Ntxawm, kuv nyiam koj lawm ces kuv yeej paub hais tias koj lub tsev yog lub twg. Kuv mam nrhiav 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 koj, tsam no kuv mam li los nrhiav tau koj, cas koj tsis qhia kuv li, kuv nco koj kawg nkaus. Thaum no ces Ntxawm txawm hais rau nws tias, Wb nyuam qhuav sib ntsib tsis tau muaj pes tsawg zaus no xwb, ua cas koj txawm tsis nco thiab nyiam kuv lawm na? Thaum no tus hluas nraug zaj thiaj li tau hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, kuv yeej pom koj ntev los lawm, kuv nyiam koj heev thiab kuv ntshaw koj mus ua kuv tus poj niam heev li. Es kuv thiaj li txiav txim siab los nrog koj tham seb koj puas kam mus ua kuv tus poj niam. Thaum no ces nws los mus pib tham txog txoj kev nkauj nraug los yog txoj kev yuav mus sib yuav rau Ntxawm. Thiab nws hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, koj puas kam nrog kuv wb mus saib peb lub tsev? Lub sij hawm thaum ntawd ces ua cas Ntxawm tus nus cia li hu hu Ntxawm hauv tsev tuaj hais tias, Ntxawm, koj mus rau twg lawm na, los ua hauj lwm mas. Thaum no ces Ntxawm thiaj li hais rau nws hais tias, Tos kuv mus kuv tus nus hais kuv tso na. Ua cas Ntxawm nkag nplo rov qab rau hauv tsev xwb ces Ntxawm txawm tsim dheev los, ua cas twb kaj ntug lawm. Twb kaj ntug lawm ces Ntxawm txawm sawv los ua tshais noj, thaum no mas Ntxawm kho kho siab no na. Ntxawm ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd tag mas Ntxawm kho kho siab mas siab ces yuj laim xwb. Ces Ntxawm mus nyob tim liaj los Ntxawm yeej kho siab khuav, ho los nyob tim zos no los yeej kho siab khuav xwb. Ntu ntawd ces zoo nkaus li Ntxawm yeej tsis mus nrhiav Ntxawm cov viv ncaus thiab. Ntxawm yeej tsis mus nrog Ntxawm cov viv ncaus ua liaj ua teb ua ke li, zoo nkaus Ntxawm kho kho siab. Ntu ntawd los mus ces Ntxawm ua npau suav pom tus hluas nraug no txhua txhua hmo nws los mus nrog Ntxawm nyob thiab ua si tham txog txoj kev kaj siab rau Ntxawm. Lub sij hawm thaum twg Ntxawm xav txog nws cov lus mas ua rau Ntxawm ces kho siab khuav xwb tsis xav ua neeg nyob. Tab sis mas Ntxawm ho tsis qhia rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd. Yog li Ntxawm twb ua ua npau suav los mus tau thaj tsam li plaub tsib lub hlis ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces txawm pib mob thiab pib nruj ntawm Ntxawm sab plab hlaub tuaj mus. Ua cas Ntxawm sab plab hlaub nyob nyob ces cia li phob phob vog ho pib nruj zuj zus tuaj na. Pib nruj los thaum no ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd kuj hais rau Ntxawm hais tias, Tej zaum ntshe koj nyob dhau lawm os me ntxhais, es koj thiaj pheej mob mob ceg li koj ces koj yuav tau mus ua liaj ua teb thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd los kuj tsis nco qab xav hais tias tsam ib pliag ces ho yog raug lawm thiab. Ces nkawd kuj hais tias tej zaum ntshe nyob nyob es nws mob ceg xwb, es nyaj yuav tsis ntshai. Ces ua li cas muaj ib hmos na, Ntxawm txawm ua npau suav tias Ntxawm nyob nyob ntawm Ntxawm lawv lub tsev liaj ntawd ces tus hluas nraug txawm rov qab los nrog Ntxawm tham. Ces nkawd twb sib tham ntev ntev, thaum no ces nws txawm rau Ntxawm tias, Ntxawm, wb sib tham ntev ntev no lawm kuv twb yuav yuav koj, es hnub no kuv los ces yog kuv los coj koj mus saib peb lub tsev. Thaum no los Ntxawm kuj hais tias ua li los tau mas, rau qhov tias Ntxawm yeej kho siab heev thiab Ntxawm yeej nyiam tus hluas nraug zaj no kawg nkaus thiab na. Ces tus hluas nraug zaj no txawm tuav kiag Ntxawm sab tes ces ob tug taug kev raws txoj kev no mus rau nram ntug dej. Ua cas ob tug mus txog ntua ntawm ntug dej sib tshuam ntawd ntsia ntsoov rau lub pob zeb loj loj tim plaws. Ces tus hluas nraug ntawd txawm hais rau Ntxawm tias peb lub tsev yog lub tid, ces txawm tau tes rau Ntxawm tias yog lub pob zeb loj loj. Ces Ntxawm hais rau nws tias, Ua, lub pob zeb loj loj li ntawd xwb es yuav cas yog nej lub tsev na? Ces nws hais rau Ntxawm tias, Yog mas, los kuv nqa koj wb mus. Ces Ntxawm txawm tias, Ub, lub pob zeb thiab hauv hav dej xwb kuv tsis kam mus, kuv mus tsis tau hauv na, kuv tsis keej dej. Mas Ntxawm yeej nco ntsoov hais tias ua neej nyob saum no mas ntshai ntshai lub pas dej ntawd thiab ntshai ntshai lub pob zeb ntawd kawg nkaus no. Ces Ntxawm txawm hais rau nws tias, Kuv ntshai ntshai li, kuv tsis kam nrog koj mus. Ces lub sij hawm ntawd ces nws txawm rau Ntxawm tias, Txhob ntshai mas, txhob ntshai, koj sim ntsia tid mas twb tsis muaj yam txaus ntshai ne. Ua cas Ntxawm tig loo rov qab mus ntsia tim lub pob zeb tid yog ib lub zos uas niam txiv pej xeem mas nyob sib nphoo ntxuas me qaib me npua nyob zom zaws, thiab yog ib lub zos uas xis nyob kawg nkaus na. Ces nws txawm tau tes rau Ntxawm hais tias, Peb lub tsev yog lub pob pem nruab nrab zos pem. Ces Ntxawm ntsia ib lub me tsev mas zoo kawg nkaus li thiab. Ces nws hais rau Ntxawm tias, Los las, los kuv tuav koj tes wb mus. Thaum no ces nws twb tuav kiag Ntxawm sab tes, ob tug tab tom yuav mus. Ua cas Ntxawm cia li hnov Ntxawm niam hu hu Ntxawm ob peb suab tom qab tuaj, ces Ntxawm hais rau nws tias, Tos me ntsis, kuv niam hu hu kuv lawm. Ntxawm tig loo rov qab saib qab na, ua cas Ntxawm cia li tsim dheev. Ces twb hnov Ntxawm niam hu hu Ntxawm thiab Ntxawm niam twb tsuav zaub npuav nrib nrib nrawj nrawj lawm. Ces Ntxawm niam txawm hais rau Ntxawm tias, Me ntxhais, kaj ntug lawm, kav tsij sawv los ua tshais os, ua tshais peb yuav mus dob teb dua. Peb cov nplej teb fab fab lawm, peb yuav mus dob nplej os. Ces Ntxawm mam li ntsia, ua cas twb pom pom kev lawm, Ntxawm mloog ces mob mob Ntxawm ob sab plab hlaub kawg nkaus. Ces Ntxawm thiaj li hais rau Ntxawm niam tias, Niam, ua cas tag kis no mob mob kuv ob sab ceg kawg, kuv sawv tsis taus es koj los pab zuaj rau kuv seb. Ntxawm niam thiaj li tau tso plhuav cov zaub npuas tseg sawv tsees los mus ntawm Ntxawm lub chaw pw thiab los hais rau Ntxawm tias, Me ntxhais, mob qhov twg na? Ces nws txawm los mus zuaj Ntxawm ob sab plab hlaub ces ua cas phob vog zuj zus lawm. Thaum no Ntxawm thiaj li hais rau Ntxawm niam tias, Niam, ua cas kuv yuav npau suav txawv ua luaj? Ces Ntxawm niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj npau suav li cas na? Niag npau suav xwb es txhob ntshai. Ntxawm thiaj li tau piav Ntxawm tus npau suav tag rau Ntxawm niam ces Ntxawm niam thiaj hais tias, Ub, yog li ntawd mas tej zaum ntshe koj raug lawm me ntxhais. Ces peb yuav tau mus tsev, peb yuav tau mus nrhiav neeb kho koj na. Thaum no Ntxawm niam nkawd thiaj li tau npaj ces coj Ntxawm los pais tsev, lawv thiaj li tau los mus nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb kho Ntxawm. Thaum lawv mus nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb kho Ntxawm ces luag tej yeej hais tias, Ub, nej tej dab tej qhua yeej tso cai rau luag lawm, es luag twb yuav yuav, luag twb yuav coj mus ua luag poj niam lawm na. Mas nej cov ua niam ua txiv nej yuav tau mob siab kho neb tus ntxhais na. Thaum no ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd mam li kub siab los mus kho Ntxawm ua neeb kho, ua neeb ib hnub no mas ua tsawg zaus los yeej ua li. Tab sis mas niag hluas nraug ntawd ces nws yeej los heev heev tas zog na. Nws los heev heev tas zog los Ntxawm yeej ua npau suav pom nws txhua hmo xwb ces Ntxawm tsis tau zoo nyob li. Nws los txog ces Ntxawm los Ntxawm tus kheej ua npau suav hauv ces nws los txog ntua thaum twg xwb ces Ntxawm los Ntxawm yeej nco nws heev, nws los yeej nco Ntxawm heev ces ob tug yeej tau sib puag sib khawm tham txog ob tug txoj kev hlub li. Tab Tab sis tsim dheev los saum yaj ceeb no ces Ntxawm ntshai ntshai tshaj plaws li na. Ua ua los mus tau ib nyuag ntu tom qab los tsis tau zoo nyob li. Thaum ntawd ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd ho muaj ib tug niam tais. Nkawd muaj ib tug niam tais ces muaj muaj mob ces ho mus ntseeg Vajtswv los yog mus ntseeg kev cai tshiab lawm. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li sib tham hais tias ua neeb los zoo nkaus li tsis qhais li thiab. Ces ntshe nkawd yuav tau xa Ntxawm mus nrog tus niam tais ntawd nyob thiab mus ua neeg ntseeg kev cai tshiab ib ntus seb zoo li cas. Ces thaum nkawd sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li npaj muab Ntxawm ua ib thaj neeb dhau vas ntawd tag. Ces nkawd txawm npaj Ntxawm ob peb cev khaub ncaws thiab nkawd txawm hais rau ob tug tub hais tias, Me tub, hnub no neb nyob, koj niam peb thiab Ntxawm peb yuav rov qab mus tim liaj, peb yuav mus ua liaj thiab mus dob liaj na. Es neb nyob zov tsev twj ywm os. Ces nkawd txawm hais li ntawd rau ob tug tub nyob hauv tsev tag. Ntxawm niam nkawd thiaj li tau xa Ntxawm ncaj qha tuaj mus nrog Ntxawm tus niam tais lawv nyob rau pem tom lawv zos. Thaum xa tuaj mus txog ntua xwb ces Ntxawm niam nkawd txawm hais tias, Hwb, niam tais, xa koj tus ntxhais rov rau koj ces wb mus tsev lawm. Ces nkawd txog ntua xwb nkawd twb tsis nyob ntev na, nkawd cia li tig loo rov qab los xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxawm tus niam tais mam li coj Ntxawm pais ntsib cov xib hwb loj thiab coj Ntxawm mus ntseeg. Lub sij hawm uas Ntxawm mus ntseeg ntawd los mus ces ua cas Ntxawm cia li tsis ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd lawm. Muaj tej hmo Ntxawm ua npau suav los Ntxawm npau suav pom nws nyob deb deb, nws hu Ntxawm lawm xwb. Es nws cia li los nyob tsis ze Ntxawm thiab zoo nkaus li nws muaj ib yam dab tsi uas thaiv Ntxawm es tsis pub Ntxawm mus ze nws lawm. Ces txij ntawd los mus ces Ntxawm cia li tau zoo nyob, Ntxawm cia li zoo zuj zus thiab lawv kuj ho nrhiav tshuaj rau Ntxawm thiab ces Ntxawm txawm zoo zuj zus los mus na. Ces Ntxawm mus nrog tus niam tais no nkawd nyob tau thaj tsam li yim lub hlis cuaj lub hlis ntawd ces Ntxawm kuj twb tau zoo nyob lawm. Ntxawm twb tau zoo nyob lawm lauj, thaum no ces Ntxawm yeej tsis ua npau suav pom dab tsi thiab Ntxawm kuj yeej ho tau zoo nyob tsis muaj mob muaj nkeeg tsis npau suav phem lawm. Ces Ntxawm mus nyob nyob nrog nkawd ces Ntxawm txawm mus tham tau ib tug hluas nraug, yog ib tug hluas nraug Hmoob coj dab na. Ces lub sij hawm ntawd los Ntxawm kuj tsis nco qab xav hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces Ntxawm nkawd tau nyob nyob ua ke ua nkauj ua nraug zoo zoo, yog li lub sij hawm ntawd Ntxawm thiaj li txiav txim siab mus yuav tus hluas nraug ntawm no. Lub sij hawm uas Ntxawm pais yuav nws ces nkawd nyuam qhuav mus ua neej nyob ua ke tau thaj tsam li plaub tsib lub hlis ntawd xwb. Ces ua cas thaum ntawd ces Ntxawm twb pib muaj Ntxawm tus txiv no ib plab me nyuam lawm thiab os. Ntxawm pib muaj Ntxawm tus txiv no ib plab me nyuam ces Ntxawm txawm muaj muaj mob tas zog thiab Ntxawm rov qab ua npau suav pom Ntxawm tus hluas nraug ntawd dua na. Ces thawj hmo uas Ntxawm ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd ces nws los txog nws los hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, ua cas koj yuav siab phem ua luaj li, koj mus qhov twg ua cas koj tsis qhia kuv es kuv nrhiav koj ntev tag npaum no mam nrhiav tau koj. Thaum no mas tus hluas nraug ntawd mas quaj tshaj plaws rau Ntxawm na, quaj muab Ntxawm plhws muab Ntxawm khawm mas Ntxawm tsis pom qab yuav hais ib lo lus li cas rau nws li. Ntxawm yeej nco ntsoov hais tias Ntxawm yog neeg muaj txiv lawm. Ces Ntxawm yeej hais rau nws hais tias, Kuv twb muaj txiv lawm es koj txhob los nrog kuv tham tham lawm tsam ib pliag ces kuv tus txiv ho cem kuv. Los tus hluas nraug ntawd hais rau Ntxawm tias, Txawm koj yuav muaj txiv thiab tsis muaj txiv los koj yog kuv tus lawm, kuv xub tham koj ces kuv yeej tsis ntshai li. Txawm luag yuav ua heev npaum li cas los kuv yeej ua tiv thaiv kom dhau, tsuas kuv tau nrog koj nyob ua ke xwb. Ces lub sij hawm ntawd mas Ntxawm tus hluas nraug zaj no quaj quaj kawg nkaus li no na. Nws quaj thiab nws hais tias nws nco Ntxawm tshaj plaws li, nws nrhiav Ntxawm los ntev tshaj plaws ua cas nrhiav tsis tau li lawm. Es nws niam nrhiav txog tav no es nws mam li nrhiav tau Ntxawm. Ces lub sij hawm no ces Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd los kuj ho nyuam qhuav tuaj saib Ntxawm niam lawv rov qab mus tsev tsis ntev thiab. Ces nws thiaj li hais rau Ntxawm hais tias, Yog kuv tsis pom koj tuaj saib koj niam thiab koj txiv nkawd ces kuv twb tsis paub hais tias koj los nyob qhov no lawm. Ua cas koj yuav los nyob deb tag npaum no es koj yeej tsis qhia kuv ib lo li cas es kuv yuav nrhiav tsis tau koj kiag li. Thaum no ces nws quaj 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 rau Ntxawm ces Ntxawm twb hais tsis tau muaj pes tsawg lo lus rau nws, Ntxawm cia li tsim dheev hauv nruab dab ntub los. Tab sis lub sij hawm ntawd ces Ntxawm tab tom muaj Ntxawm tus me nyuam ib plab thaj tsam li peb hlis ntawd thiab. Ces Ntxawm los kuj nkees nkees me nyuam thiab Ntxawm ho npau npau suav pom Ntxawm tus hluas nraug no ces ua rau Ntxawm qaug qaug zog kawg nkaus thiab tsis muaj lub dag zog yuav mus ua dab tsi. Yog li lub sij hawm thaum ntawd Ntxawm ces tsuas yog niaj hnub pw thiab noj tsis tau mov zuj zus xwb. Ntxawm tus txiv ces kuj tsis luaj twg na, kuj xav hais tias Ntxawm muaj me nyuam lawm ces pom chawj. Tab sis niam pog thiab txiv yawg ces tsis nyiam Ntxawm li lauj. lawv niaj hnub cem hais tias Ntxawm tub nkeeg heev. Es luag tej zej zog twb ib txwm muaj me nyuam twb tsis nkees npaum li Ntxawm thiab twb tsis zoo li Ntxawm, es ua cas los ua lawv ib zaug nyab es Ntxawm yuav nkees ua luaj thiab? Ntxawm ho yuav coj txawv ua luaj. Ces thaum no lawv tsis nyiam Ntxawm li lauj, lawv txawm cem cem Ntxawm mus rau tej neeg zej zog na. Ces muaj tej tug txheeb ze los yog hlub tshua txog Ntxawm ces kuj ho tuaj qhia tuaj piav tham qhia rau Ntxawm thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd ces ua cas Ntxawm tsis tau zoo nyob li, Ntxawm pheej ua npau suav pom Ntxawm tus hluas nraug ntawd heev heev, ces rov qab mob Ntxawm ob sab ceg tuaj mus dua. Ces lub sij hawm thaum ntawd Ntxawm piav qhia rau Ntxawm tus txiv, ces Ntxawm tus txiv txawm ho piav qhia rau niam pog thiab txiv yawg, los niam pog thiab txiv yawg yeej tsis ua zoo teb rau Ntxawm tus txiv li. Ces dub nciab rau Ntxawm tus txiv hais tias, thaum ub kuv twb hais tias kom txhob yuav txhob yuav, tub tub nkeeg. Cov niag ntxhais nkauj ntxawm no mas ntxhais tub nkeeg xwb es kom txhob yuav. Thaum ub koj niam tsis mloog kuv hais li ces tam sim no koj kav tsij ua yug los mas. Ua ntau ib pliag ces kuv tsis pub koj nrog kuv nyob thiab kuv muab koj laij tawm tsev ntag na. Koj tus poj niam no koj tsis hais koj cia pw tas hnub tas hnub tub nkeeg pw ces kuj mob xwb los sawv mus ua liaj ua teb ces kuj zoo lawm los pob. Ntxawm niam pog ces cem Ntxawm tas zog, thaum no ces Ntxawm quaj quaj kawg nkaus na. Ntxawm tu siab ib qho hais tias yus twb muaj mob thiab yus muaj me nyuam yus nkees thiab, ua cas niam pog thiab txiv yawg yuav cem yus ua luaj thiab tu siab dhau lawm. Ces lub sij hawm ntawd Ntxawm quaj quaj tag zog ces Ntxawm txawm rau Ntxawm tus txiv hais tias, yog koj niam thiab koj txiv nkawd ho tsis nyiam kuv npaum li no lawm thiab ces seb koj hais li cas xwb. Tam sim no kuv los muaj me nyuam thiab kuv mloog kuv tus kheej ces lub zog yeej tsis tuaj. Es yog koj hais tias koj yuav tau kuv los yuav mus, yog koj hais tias koj yuav tsis tau kuv no los nyob ntawm koj xwb. Es kuv yeej tsis hais li cas rau koj vim tam sim no kuv mloog kuv tus kheej ces kuv yeej tsis muaj ib lub dag zog yuav mus nrog nej khwv noj khwv haus li. Es tsis yog hais tias kuv tub nkeeg na, kuv yeej mus tsis taus tiag tiag li. Ces Ntxawm txawm quaj quaj rau Ntxawm tus txiv tas zog los Ntxawm tus txiv tsuas hais rau Ntxawm tias txhob quaj, niam thiab txiv nkawd hais xwb kuv twb tsis hais. Es kuv yeej paub hais tias koj muaj muaj mob thiab koj muaj me nyuam lawm ces koj yeej yuav tsis nquag li yav tag los tab sis mas tsis ua li cas. Es kuv tseem nyob ntawm no kuv mam li hlub koj. Ces Ntxawm tus txiv los kuj hais zoo zoo rau Ntxawm thiab kuj hlub hlub Ntxawm kawg nkaus. Tab sis txij li ntu ntawd los mus ces Ntxawm tus hluas nraug txawm los ua npau suav heev rau Ntxawm thiab nws los hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, zaum no kuv los nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav tsis tso koj rau koj tus txiv nawb. Tam sim no kuv yeej paub hais tias koj muaj koj tus txiv ib plab me nyuam lawm ces kuv yuav tos kom koj yug koj tus me nyuam no rau koj tus txiv tso kuv mam li coj koj nrog kuv mus. Es hnub twg yog koj yug nws tus me nyuam tag ces hnub ntawd kuv yuav coj koj mus, yuav tso koj tus me nyuam nrog rau koj tus txiv nyob xwb. Ces nws los ua npau suav li no rau Ntxawm tag, thaum no ces ua rau Ntxawm nkees nkees thiab Ntxawm nyuaj siab rau Ntxawm tus kheej heev. Ces hnub ntawd Ntxawm yeej nkees kawg nkaus tab sis Ntxawm ua tiag sawv ua tiag nkag rov qab mus rau pog nram Ntxawm tus niam tais lawv lub tsev. Ntxawm tus txiv lawv mas lawv ho nyob rau ib nyuag theem zos pem toj, lawv los mus nyob rawv kev lawm. Ho Ntxawm tus niam tais lawv no mas lawv nyob rau pog nram zos laus, pog nram lub zos loj. Ces Ntxawm thiaj li maj mam ua tiag nkag tuaj mus txog nram tus niam tais, ces Ntxawm thiaj li tuaj mus hais rau tus niam tais hais tias, Niam tais, thaum ub yawm txiv neb twb hais rau kuv kawg kom kuv tsis txhob mus yuav txiv, kom kav tsij nrog neb nyob mus kom ntev ntev xwb, kuv tsis mloog neb hais, tam sim no ces zoo nkaus li kuv tus kheej yuav tsis muaj txoj sia nyob nrog nej mus ntev lawm. Ces Ntxawm txawm tuaj mus piav qhia txhua tsav txhua yam rau Ntxawm tus niam tais thiab Ntxawm quaj quaj kawg nkaus. Yog li lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxawm tus niam tais thiaj li tau xa xov mus rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd pog tom Ntxawm lawv zos. Thaum Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv uas yog ib niam txiv Ntxoov Pov no nkawd hnov dheev hais tias nkawd tus ntxhais mus tau lub neej poob kua muag thiab niam pog txiv yawg tsis nyiam, ces nkawd thiaj li tau maj nroos tuaj mus txog. Thaum nkawd tuaj mus txog ntua ces nkawd tus ntxhais quaj heev na, Ntxawm quaj quaj rau Ntxawm niam kawg nkaus. Thiab Ntxawm hais rau Ntxawm niam hais tias, Kuv niam, ntshe kuv yuav tsis tau nrog koj nyob ntev lawm os. Ua cas kuv tsis mloog niam tais nkawd hais, kuv ho los yuav txiv. Tsam no lawv los lawv tsis nyiam kuv thiab kuv los kuv muaj muaj mob, kuv rov qab mob kuv tus qub mob dua lawm ces ntshe kuv yuav tsis tau nrog nej nyob lawm. Vim kuv niag hluas nraug ntawd nws hais rau kuv hais tias kuv yug kuv tus me nyuam tag xwb ces nws yuav coj kuv nrog nws mus, nws yuav tsis pub kuv nrog nej nyob lawm no. Ces Ntxawm kev tham thiab kev quaj rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv ob tug. Lawv sib sib tham ces Ntxawm niam thiaj li hais rau Ntxawm tus txiv hais tias, Me vauv, kuv ua niam kuv hais rau koj, yav tag los Ntxawm tus mob no ces peb twb ua ua neeb kawg los yeej tsis tau zoo li. Yeej kawg kiag qhov mus ntseeg thiaj tau zoo nyob lawm xwb, es yog koj ho hlub Ntxawm tiag no los cia koj coj Ntxawm es neb rov qab mus ntseeg kev cai tshiab dua, es mus ntseeg ib nyuag ntu seb ho zoo li cas. Thaum no ces Ntxawm niam kuj hais tias kom Ntxawm nkawd mus ntseeg, tab sis Ntxawm niam pog thiab txiv yawg nkawd ces txiav tu nrho. Ob tug tsis pub Ntxawm tus txiv nrog Ntxawm mus ntseeg, yog nrog Ntxawm mus ntseeg lawm ces nkawd yeem muab Ntxawm nrauj pov tseg, tsis yuav Ntxawm ua nkawd tus nyab. Thaum no Ntxawm los Ntxawm tu siab thiab Ntxawm quaj heev li. Ntxawm tus txiv los niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj tsis pub nrog Ntxawm mus ntseeg, yuav kom muab Ntxawm nrauj pov tseg xwb, rau qhov hais tias Ntxawm yog ib tug nyab uas nkawd tsis nyiam. Ces yog tseem yuav mus ntseeg kev cai tshiab thiab ces nkawd tsis pub nrog Ntxawm mus. Thaum no lawv kuj sib cav sib ceg hais ob peb lo lus sib hnyav siab tag. Twb txog rau qhov Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd twb yuav sib nrauj lawm. Tab sis vim yog tshuav tus me nyuam nyob hauv Ntxawm plab txaus hlub heev, Ntxawm tus txiv thiaj li txiav txim siab thiab hais rau Ntxawm hais tias cia nws mam li ua ib siab coj Ntxawm mus ntseeg ib nyuag ntu seb zoo li cas. Yog hais tias zoo lawm no ces nkawd mam li ua ib siab mus ntseeg tsuav Ntxawm tau zoo nyob xwb. Ho yog hais tias ho tsis zoo no los muaj dab tsi mam li tham tom qab. Ces lub sij hawm thaum ntawd Ntxawm niam pog txiv yawg thiaj li tau muab Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd txiav tu nrho tsis pub nrog lawv nyob nrog lawv ua kwv ua tij lawm. Thiaj li muab Ntxawm thiab nkawd ntiab ces nkawd thiaj li tau khiav mus nyob rau ib lub tsev tshiab. Nkawd thiaj li tau mus ntseeg kev cai tshiab los yog coj mus ua dab qhuas tshiab lawm. Suav txij li thaum uas nkawd mus ntseeg kev cai tshiab ntawd ces kuj ua rau Ntxawm rov qab nquag zuj zus tuaj, thiab ua rau Ntxawm rov qab ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd tsawg zuj zus tuaj lawm. Tom qab nkawd rov qab mus ntseeg txwm nkaus li ib lub xyoos ntawd xwb ces kuj ua rau Ntxawm rov qab tau zoo nyob. Thaum Ntxawm los yug Ntxawm tus me nyuam no tag los kuj ua rau Ntxawm noj mov qab thiab muaj lub dag lub zog los mus ua noj ua haus lawm. Yog li Ntxawm tus txiv thiaj li xav hais tias Ntxawm niam thiab txiv nkawd ho tsis hlub nkawd cem cem los, tam sim no yus yug tau ib tug me nyuam yog yus nplooj siab lawm ces yuav txiav txim siab nyob ntawm yus lub neej no es hlub yus tus poj niam me nyuam li no mus. Yav tom ntej yog lawv ho pom hais tias yus yog me tub me nyuam no los yus yeej tseem yuav hlub lawv rau yav laus thiab. Ces txij li thaum ntawd los Ntxawm thiab Ntxawm tus txiv nkawd thiaj li ua ib siab rov qab los mus ntseeg kev cai tshiab lawm. Thaum nkawd los mus ntseeg kev cai tshiab lawm ces thiaj li ua rau Ntxawm tus hluas nraug ntawd rov qab ploj zuj zus hauv Ntxawm txoj kev npau suav mus, thiab thiaj li ua rau Ntxawm tau zoo nyob los mus txog rau niaj hnub niam no. Tam sim no Ntxawm los kuj tseem nyob rau sab teb chaws Nplog ntawm no thiab. Yog li kuv los kuj ua tsaug ntau ntau rau koj tus muab tuaj thiab, uas koj tseem npaj koj zaj me sab sij huam los yog zaj neej neeg no coj los mus rau kuv tham thiab. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem koom kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Txawm kuv tus tham yuav muab tham tau zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws yuav tsis xav li cas thiab. Yog li peb muab mloog ua ib txoj kev lom zem dhau mus, yam twg zoo los peb khaws coj mus xyaum, yam twg tsis zoo los muab tso pov tseg nrog lub sij hawm caij nyoog mus xwb. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj tshiab dua, sawv daws nyob zoo.